Enw barddol Tomos Edwards. Heb ddeud dim byd ysgubol, mae hi'n anebygol iawn fod gan Saeson uniaith, obaith byth cael dealltwriaeth lawn o natur enwau barddol. 'Sa nhw jyst ddim yn dallt fod enw barddol Iolo Goch yn crybwyll lliw i wallt, na dallt ychwaith mai Elis oedd enw iawn Hedd Wyn, neu mai nodwedd ddaearyddol sydd yn enw llwyd ar bryn. Ond pen myn rhyw bobl ddi-Gymraeg yn Ninbych gael rhyw rant nad ydyn nhw'n dallt be 'di enw ys- be 'di ystyr enw Twm o'r Nant. Yng ngeiriadur bywgraffyddol mawr Rhydychen mae wrth lwc gromfachau esboniadol sy'n deud Thomas of the Brook. Ac yno'n ddigon cryno, mae'n mynd ymlaen i sôn mai enw cartre'r teulu oedd y Nant 'ma yn y bôn, ac i Saeson, handi tybiaf yw esboniad bach fel hyn sy'n nodi ystyr enw Twm yn dwt ar ddu a gwyn, gan liniaru pryderon. Dio'm yn enw i godi braw, mae Tomos of the Brook yn enw gwaraidd ar y naw. A mor hawdd i ynganu iddyn nhw, mae'n chwarae plant. Galaru a morgrugyn yw ynganiad To Môn Ant. Mae'n enw telynegol. Agos atoch yn ei naws. Un sy'n gweddu pob achlysur, does na'm enw sydd yn haws. Mae'n enw da i ysgol, i gylch meithrin, wyddoch chi. Ac yn enw ar gormeibion sydd ar lawes i CD. Ac os mae'r byd theatrig ydy'r hyn sy'n mynd â'ch bryd, Dwi'n gallu llyfru. Os, ac os mae'r byd theatrig ydy'r hyn sy'n mynd â'ch bryd, mae yna theatr yn Ninbych. Ac i, sori. Ac os mae'r byd theatrig ydy'r hyn sydd at eich dant, dwi wedi newid hwn neithiwr a mae o'n draul arni. Ac os mae'r byd theatrig ydyw'r hyn sydd at eich dant, mae yna theatr yn Ninbych sy'n dwyn enw Twm o'r Nant. Ond dyma'r tro yn y gynffon. Mae'n debyg nad y Nant oedd cartra Twm a'i frodyr pan oedden nhw yn blant. A dychmygwch yr embaras tasa Twm, tasai teulu Twm heb ddod i fyw yn y Nant yn Ninbych fel y daethon nhw i fod. Pe bai teulu Twm 'di aros yn Llannefydd yn ddi-feth, mi fysai enw barddol o yn llwyr wahanol beth. Pen porchell fyddai hwnnw. Dio'm yn enw mor sidêt. 'Di Cylch Meithrin Twm Pen Porchell yn jyst ddim yn enw grêt. Ac rydw i bron yn bendant na fyddai dim ond strech pe byddai Twm Pen Porchell yn enw ysgol fach. Ac o drio dod i arfer efo'r enw 'sa chi'n haws, 'di theatr Twm Pen Porchell jyst ddim efo'r un un naws. A dychmygwch be sa'r frawddeg yn y bywgraffiadur y mawr pan sa'r Saeson 'ma'n troi ata i drio tracio'r enw lawr. Sa'r cromfachau esboniadol wedi troi yn llith go hir, a hwnnw'n achos dychryn mawr i'r Saeson ar yn wir. It is true that Tomos Edwards of some theatric fame had his address as the suffix to his Cambrian bardic name. Although a common practice across Wales, it must be said. Translated, it means Thomas with a suckling piglet's head. A dyna pam mae'n debyg mai Nant ddewisiodd Twm. Gan y byddai'r enw arall wedi bod yn faich rhy drwm. A, ac mae'n gwneud i rywun feddwl, o'r holl feirdd sy'n fawr eu clod, Gwil ac Aled, Tudur Dylan and the rest? Ydy o'n gredadwy bod nhw'n hanu o Bara Crest? A be am Emyr Oernant, Dic yr Hendre, Arwyn Groe? Ydy'r enwa barddol ma'n wir, ta'n ddim ond sioe? Does gen i'm enw barddol. Ond os creu un byth i fi, yna Ifan Cae Merllyn fysa hwnnw, decyn i. Ac o gyfieithu hynny, mi fysa chi'n cael "pool of dirty stagnant water". Sydd ddim yn enw cŵl. Ac mi fyswn i, dwi'n meddwl, yn gwneud fel Twm o'r Nant ac yn dewis enw arall. Cawn i'r Saeson yma gael rant.